Turn back, turn back and take out your dirty stinking pussy. Man. You don't know where you going, Lee. You know where you a go? Yes. Like that so. Like that so. Yes. And that's why you fi mind your bloodclaat business. You a cuss bad word. Mind your business, you too damn fast. If you did have something inna your house, if you did have something inna your house to do, you too fucking fast. Go and go do something. Mi know where you, mi want fi know where you a go. No, mi a taxpayer, you see? Where you a pay tax? A three different dem mi a bloodclaat pay taxes for. So don't fuck your bumbo pussy bloodclaat. You don't have no manners. Manners gone and yard gone spread. You don't have manners. You don't have no God. A unu same type of people cause people and people mouth fi meet, you know. You don't have no God. If you did have something inna your house, you know, you know seh road a fuck round people weh you don't know. Mi do it already, for you don't know. You don't do a rass well. Go up, go take a six under your bumbo. But you don't know where you a go. Mi know weh mi a go do. Mi know weh mi a bloodclaat go. A bloodclaat Saint Andrew mi born and grow. Mi nuh come from no pussyclaat weh come here. You don't know where you a go. Saint Andrew mi bumboclaat born and grow. You know where you a go? Yes. You know where you a go? I'm going in heaven. Heaven? Hey! You a rascal, 'cause you too bloodclaat fast. I tell you, so the one with the handbag, Calabar, she used to go, you know. The one married, Casey, she used to go here. Fucking lucky this evening. You better when you reach down there, turn back. Turn back and take out your dirty stinking pussy. You know joke. Tell her stop fucking me. Tell her stop fucking me. On the phone, on the phone. On the phone, yeah. You don't know, you know the lady there.